mulu. Tawanya. Ya! Ramdhani namanya, baru keluar dari rumah tangga. Mengingat Ramdhani 17 tahun menjadi mandor atau kamar. Baik Kinari, belum ditunggu karena kira pendapat uji pendapat bagaimana?